Hatüo revival taitam omyange, ngai nyih-a teman phei omlak jingne, tia mo i, lei ilak tüokhei, i jingne-o yelakpe teman moilan-e, yoppu me, jam ha-o she tüo ngaolan, jaine tamnang. Ünyene, teman phei tia, om ngohpu, Reverend pa, üne i phei jam inok nyuyong-o om ngohnang, tüokhei me, pumeinok, shuching min me, shokono-a, ünpon ngao, mongmei ngao ilak jingne, tao hipak yahnang. Tening, 2024 KBCM Mission Week taitam me, konnyüopa ne aohi nyekha she teman Deacon Board üne Mission Board hüke-e, tai tanyangki Kahwang te yoppe tanyangki, tao hipak me, teman jute te peipu ne, tia teman phei om ngohpupa, District Chaplain, teman phei Reverend pa ite nyiklak jingne teman, tai peiyangki, Kahwang te yopyange, shaoshanpa te tongpu kih-e, nan pha okyange, tia teman phei pei ngohnang, tüokhei me, KBCM pumeinok shuching, üne KBCM pangnyuha min me, teman phei Reverend pa, üne inok nyuyong, imi te yong mongmeiye, pone yahpu, hatüo ngaolan jaine tamnang, district me, shaoshanpu kahta ne mengye, ükhong wongpong toishao ma ngohnang pei, noksa wongpong toishao ma ngohnang pei hüyangpoi, KBCM me, nan pheng wante, yonge shangnyak mongko-e, ülao toishao khongkümpu ang tüoyange, pei okpu jingne, yelakpe, minyong phapu, üne, mongmei yahpu hatüo ngaolan, jaine tamnang, tia, üne ngai nyih, taitam nyi mong me, Kahwang ngao, nange, ngao tampu Kahwang ngao kaiye, KBCM Christian lante, moiman üyong ne menglak she, teman-e monghüm tanpu, üne, yoppe tanpu hatüo ngaolan, jaine tamnang, tüokhei, chingmei lam linge, pei ngohpu, shaoshan nyüopa ni, shi hao tamlak jingne, jame, yoiyoi, shotpu nyoi me, yonglak jingne, yoppe to, jaine tamnang. Iyangpu kih-e, teman phei Reverend Ashok, pa jai iye yana, Konyak pangjam, KBBB phang me, wangpeng lao linge pastor, toiling shaoshan ngohpu, retire ne mengyang ngohpu kahta ngohnang, mewang metang, district, Mon District, district chaplain ne, appoint ne menge, yonge shangnyak mongko phawei, toiling shaoshan ngohnang, tüokhei, i üyin i toishao jingne, teman moilan-e, yoppu me jam ha she, jaine tamnang, Mon district headquarter me, toilingpu kahta ne mengye, teman phei jamshe, shemen lam phei me, teijam teiphonge, jam jamshe teman toiling shaoshan tailak, tüokhei pakpi me, üken phei me teman hao kelak, tüokhei, aohi she yeleipe, teman district chaplain yang-o she teman moilan-e shinglak jingne, hatüo ngaolan, pa jai, shi hao tampu hatüo jaine tamnang üne, inok nyuyong, ngo, i phei jamshe shaoshanpu phei jamshe, teman yopnok, wipei shepa jai hüyangpoi, yalok keman peipu jingne, shaomeipu. Imi-o yong mongmeipu phei, hatüo taitam me, jamshe omlak jingne pei ngohpu, hatüo ngaolan jaine tamnang, Kahwang yelakpe moiman shi, nang i shotke. Tüokhei, tia ma kongyange, tia ngai nyih mong me, teman hatüo mission taitam, ya tailak, combined service ne mengshipu, tia meiyange kahta yepei, hüyangpoi, ütinglak nang, ngai nyih-a mapu kahtalan peiyange, teman-e moiman, üyong, taitam ne menglak she, monghümnang, tüokhei teman jamshe. Tia ma kongwange, ya tailak hatüo taitam phanne pha Kahwang yak te phan pha yoplak tüokhei chingmei lam linge, shaoshanpalan, numan shotpu nyoi me jam yonglak jingne, tikanlan te tongnang. Pangnyuha teman jam he, ngao ngai yoplak. Tüokhei, hipak lo linge yoppe tanpu kih-e, pumeinok nyih lai, calendar me hanyange, yoppe tanpu kih-e, mission taitam yahlak ne, jumei wan ma hipak ümei, KBCM Christian lante pha tampu Kahwang te, minyongpu pha, tia ma kongwangyange, ngai nyihpu taitam. Hatüo taitam, jumei wan ma me, moiman üyong phei hatüo taitam yah oklak jingne yoppha. Üne, hatüo taitam me, aoyin aoshin kahtalante, meitam pe kephanang, moilan, hatüo taitam me om oklak jingne yoppha. Ünyene, Kahwang ngao tame hanlak, Reverend pa, i jingne, Kahwangpu üngan wong yu-e. Teman jamshe, yoppu hipak ja ya, yoppha. Hallelujah, jao, üyin Kahwang. Yoppe tanpu kih-e, nang nyihalan temante, hipak, hüyange üyin ümei pha tam teki, nopupa Jesu, nang te minyong üyong phanang. Ünyene jao, üyin Kahwang, 2024, KBCM Mission Week taitam me. Speaker ne, teman phei Reverend Ashok. Pai jete ngaolan phayange, yoppe tanpu kih-e. Tia, hatüopa nyoi ching te peiyange yalok-e, teman phei shita tai hao okteki. Üjao Kahwang, nangte minyong üyong phanangki. Hallelujah, jao üyin Kahwang. KBCM pangnyuha toman-o hatüo taitam me omoklak ne, jumei wan ma hipak üyin ümei nange pha tamteki, Üpa nangte yasanyale minyong üyong phanang. Tia, hüyange ngainyihpu mong me, teman mission toishao, mission taitam, ja phei me ja she, lange jon tailak ngohnang, tüokhei, taitam nyi, Kahwang nang ompu taitam, nang lam woipu taitam, nang moimanpu taitam üyong ne, menge tampha, hatüo taitam yane she wante, Mon town jila mong me, noksalan me, nyulom palom tang me, lipu mapu, sanga shaoshi, juteih mongshang, ünu kahshi kai hango taitam ümeng, lingne tatam, hüyangpoi Kahwang nange, shemeipu hipak, shemeipu taitam, üyong jane, menge tampha. Ünyene jao Kahwang, nang ngao phei temante üying tamlak jingne, yonge shangnyak mongkopu phei, nangte yoppu phei, nang shaoshanpa, hatüopa nyoijing te pei ngohnang. Tiam ükongwanyange, KBCM Christianlante, nang ngao ngaolak ngohnang. Tüokhei, iye teme ngohpu sermon tang me, Kahwang nang jao yaha ma tam shi, hüyange hatüo phei shenyei she ngaolak jingne, nange lam woi shi, nange ite pao shi. Hatüo taitam ompu, teman moilan moiman üyong, tüoyange, nang müktishiwapu phei, hatüo taitam shoklak ne, tiam ükongwange, ngainyih te ngoipu taitam lili, Kahwang nang lam woi tam phao she, hipak hüyange üyin ümei, pha tam ma Kahwang te, minyong phayange, teman-e jone tailak, taitam, hüyange teman üyin, nang yak te phan pha, nangpu wong üngan, moiman-e yue, Jesu min me üyin Kahwang te yoppoi, hatüolan-e she Üpa, nang mongoi yeo. Amen. Kahwange mission taitam moiman tam ma. Youngwanpa te yilu tüoh, Youngwanpa min yong tüoh. Numan Youngwanpa shaoshanpalan, ao Youngwanpa nok me teman Kahwang khümjing me yongnang. Youngwanpa te yilu tüoh, hangjingne iya meinang. I min te yilupu hem lok tüoh, hangjingne iya yayang shüpshenang. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang, moilan te ünmei, tao jinte ishi angpu teman phei tiapu speaker, Reverend Baoje, ünyu, Pastor in charge woiyange jimpu KBCM Christian ne meilan, yonge mongmei yahnang tia hatüopa taitam woilak jingne, tüo meitam peke tampu jingne. Tao tia teman phei jone tailak, tia me wang jone tailak program hüke i hao kening, moilan-e toiwanglak jingne hem 288 epetan kei, tao teman phei program hüke i hao kening. Konyak Baptist Church, Mon Town Mission Week taitam, nyih 3rd and 4th August 2024. Ükengnyu nyinge tampu üyong, The Great Commission. Speaker, Reverend Ashok Walim, District Chaplain. KBCM Mission Board lan hüke ngohnang, Paje Laitak Chairman, Chamong Secretary, Wangtao Member, Nokshing Member, Chingpai Member, Lokton Member, Khawang Member, Manep Member, Nyunon Member, Mongyin Member, Phamna Member, Ashui Member, Deacon Board, Reverend H. Moba, Pastor ex officio. Teman phei hatwok ya ün me jimlak yopnok taitam, hipak 4 PM she pha ngohnang. Ükengnyu, jongnyu, Nyuma Mongyo Walu Ward, number 1, üjao lai ja iyange yoplak, Nyuma Linyu Shaoshannyu, Mission Taisheng Ngao, Paje Laitak Chairman, Mission Board, Hemnyei Japong, Thamnan Mission Khung, o Thomas Mission Khung, nyi shipu me, Techa Mission. Number 4, Kahwang ngao ya-e peilak speaker, 30 minutes. Toiteme yoplak ükhung. Nyih 4th August 2024 devotional yopnok taitam. Hipak 10 to 10:30 AM, 10:30 AM. Jongpa Pajei Yobon, Deacon. Number 1, üjao lai ja iyange yoplak, Yipo ex-deacon, hengpu ngao ilak, Ütung Yalam, TWO, 10 minutes. Topu sailak hei, takpalan jingne yoplak, Pastor. 4, Mission report phalak, Japmong Mission Secretary, Hemnyei Japong loklak, Bumeinok Choir, P me, Yanghi Mission. 6, Kahwang ngao ya-e peilak, speaker 30 minutes. Toi teme yoplak ükhong. Ütam me shingne tampu ngaolan hüke ngohnang. Number 1, 3rd and 4th August 2024 mong me KBCM calendar me ngohpu kih-e Mission Week taitam ngohlak. 2, 4th August 2024, hat nyoinap envelope shaiyepu ngohlak, tüokhei nang hei ninok noksa te hanghi Youngwanpa moheman tam yoya okpu yaphan me mission toishao jingne topu yah peikei. Number 3, hat nyoinap yopnok nokshao me envelope yah peipu te namnolak jingne halan te nyinge tamnang. Phulem Deacon, Kahwang, Mission Board Member, Longphik, Finance Secretary, Tonlong Papong, Chaiying Zaklom, Pangjong Wagim, Moiom Santham, Mankha Teja, Ngapngam Thamnan, Pinlam Jajun, Ngunlem Chingai, Mary Shaoshanyu, Wanom Tumpang, Tingkha Walu. Hatüo mission taitam jingne moilan-e yoppe tanha. Tiya me wange jun tailak taitam hüke ngohnang, sa teman moilan ep shopu ne meng kema, jamshe yongyang hatüo toiwange hatüo hymn number 288 loka. Youngwanpa shong me ümei, kümlak kihpa ümei, Jesus shong me shepe jeme yoppe tolak. Ütinglakpu me peiye, ime nang lo kema, tüohei nyai pelan jingne, toloi meilak panyoi, yoppe toppe mei, heiman peipa, tüohei nyai pelan jingne, toloi meilak panyoi. Mongjang meipupa Youngwan, ihalan tangte pei, yoppe toppe hipa ümei me peiyangki. Juteih shangpu üshei, shishao me ang tamtang, tüohei nyai pelan jingne, toloi meilak panyoi, yoppe toppe mei, heiman peipa, tüohei nyai pelan jingne, toloi meilak panyoi. Tokpu mepu yanyange, Youngwanpa tang teilak, hatüo yoppe toppe hipa ümei ja me. Teman juteih mongshang ha, üshei iye welak, tüohei nyai pelan jingne, toloi meilak panyoi, yoppe toppe mei, heiman peipa, tüohei nyai pelan jingne, toloi meilak panyoi. Yoppe toppe hipak me, Youngwan te monghüm ha, teman wongpong üshei telak she monghüm ha. Youngwan te monghüm kema, mongshang hange yenang, tüohei nyai pelan jingne, toloi meilak panyoi, yoppe toppe mei, Heiman phei pa, toi nyai peilan jingne, tolai meilak pa nyoi. Lan suda. Sa teman taitem ja shipupa te taiha. Üjao lai ja iyange yoplak, nyuma linyu shaoshanyu. Sa ite pak phanang. Teman phei lam woilak jingne, Kahwang ngao ja hatüo kih ikenang. Taowe üyake üphei ngohpalan jingne, hüyange wongpong jingne, ling she numan-e, numan nyingnyingke shing, hüke linge numan-e wong yenangpalan te paolak wongpong she, hüyange Youngwanpa Jesuwe yahpu pheiya phapu ünyei, phapupa ünyei moimanpu she, yoi nyingnyingke ngaopu ngaolan, teitüolak jingne taowe numante, üshei me leppu ja phanang. Hüyange hüke ngaoyang phei me i yatu shing, hüyange iman üshei phei yop. Hatüowa Kahwang ngao ngohnang, moilan te Kahwange moiman pha. Kahwang te wongyuwe, tao yopning. Hallelujah, hallelujah. Shüpshe me jinte yelakpe teman tangme lam woi pao tampu jaopa yin Kahwang Üpa üwangne. Nange moihiman-e tampu hatüopa ünpong hipak ümei ünemei jingne nang te minyong phapu-e. Hüyange nang hayimlan nang Christian kahtalan teman-e nyih ja me wange nyih wok mong me yoi shinyu wongpong me kenphe me teman kemme yongwante, linge jonwante ta ngaopu me kempu ya kai me nyoi ngao wanglam me, nang sheshe me Yesu yemei yewang yengoipu hangki kiyange tia nang shong te pei ngohnangki. Nang üjao yaha kai teman te üwangne ümeng ngohne tampha yange tia nang min me hangshinne linge jonne tailak taitem üshei me Üpa nang shüpshe lam woi tampha. Mission taitem üyong tia me wange hanghipa teman-e japhei me ja she lokke lei tailak Kahwang ngao yah peilak, nang shaoshanpa kaiye hanghipa nyüo leilak jingne tem ngohnangki. I üyin phei Kahwang üjao yaha me tamshi. Hüyange peipu Christian kahtalan teman juteih mongjang yaha üshei me nang shüpshe lam woi tampha. Üjaopa yin Kahwang, teman hanghipa linge jonne tailak üshei me kahtoknyu ihi mei mongpa ki teman mongpa ki ijeyangpoi. Shemen lam phei üshei tak me wangdang Kahwang nang üjao yaha kaiye lakpe nang lam woi tampha. Hüyange hatüo nang üjao khümjing me teman te tokke shanglak jingne woi tampu ünu kahshikupa Satan üwangne jange tamnang. Yelakpe nang üjao yaha me tampha, üjao yin Kahwang. Teman-e linge jonne tailak taitem shemeipupa me moihiman taowe yane mantai mantai. Teman üyin toishao üshei phei kümyenangpu nang shüpshe lam woi tampha-o she. Üwangne Jesu min me üyin Kahwang yak te phanne phanangpu wong ünga nyu yoppu pa tüolan üshei nang monge yo. Amen. Sa teman phei number nyi shupa te yeha, mission taisheng ngao ilak, Pajei Laitak, Chairman, Mission Board, 10 minutes. Sa jete hipak phanang. Yeshepu, teapu ükhong woinyu, hüyange 2024 KBCM Mission Speaker, üne-o inok nyuyong, hüyange KBCM nyuyongpa moiyange jempu shaoshan nyupalan, üne-o hatüo me jempu Christian ümeilan, teman moilan-e hatüo hipak ümei, üyin ümei jingne, Kahwangpa te minyongpu phaha. Teman-e yoppe tanpu kih-e, hatüo taitam yah oklak jingne, hipak ümei phatam teki, moilan-e Kahwang minyong ha. Teman KBCM-e lingpu ükengnyulan, ma ngohnang hatüo lili yang anap, teman phei report phawante, yong mei jaikelak, hüyangpoi ükhonge, mong te onge, jailak jingne, ütam tao hüke ihunang. Teman mission-a yong wide mission teman-e lingnang, teman shangshange, foreign country, Mongolia me, üne-o Thailand me, Burma me, üne-o Indo-Bhutan me, üne-o teman Assam me, Arunachal me, Leinong area me, üne-o teman Eastern Konyak, üne-o Wakka area me hatüo kih-e teman mission teman yong wongnange linge tainang. Hatüo me, mapu missionarylan, teman-e shonpulan, evangelistlan, pastorlan ma ngohnang. Imante namnolak jingne, teman KBCM ükhong ükhonge, üne-o nyulom palom-e, noksalan-e, hatüo kih-e, yong mongphei, Kahwang ahngching jingne toilingpu ngewante, KBCM pumeinok, yong mongmeipu, üne-o minyong phapu, sponsorlante, noktenlante, üne-o nyulom palomte, üwangne hatüo i tamnang. Teman-e aope mission jang ilakei hüwante, teman moilan-e, ükengnyu me linge peipu. Hatüo hei ilak, mission me ülao ngaomük üla, ngai ilak-o hango yenang, hüyangpoi teman-e, hangke linge pei, üne-o hangke shemei she linge tailak, hatüo hei ilak ngohnang. Tüokhei mission me, aope teman-e linge peipu te leilakei, hüwante, teman moilan-e, lingpu toishaowa, ükengnyu lüm hei teman-e ngenang. Number ja, sending. Teman-e missionarylan teman-e shonlak. Hatüo shonlak, kahta ngohlak wongpong. Teman pumeinok-e sending church ne ngohlak wongpong. Aope teman missionary sha te ngoiye, teman-e shonpu te leilakei, teman member 13,000 tok tu ngohpu member, hatüo phei phenne lei kema. Teman-e yong lingnang hüyangpoi, üne-o jam linglak ma ngohnang. Yong missionary pen ja jun hei, man ngoi okpe teman pumeinok-e shonpu hüke ngohnang. Tüokhei me, hatüo te tailak kahtalan ngailak wongpong. Hatüo chinlalan mapu. Kahwang konnyüo ne, hatüo kih-e, Kahwang ngao nyüo leipu me, hatüo kih-e ngailak wongpong. Hüke chinlalan hüyange, noksalan, nyuyong payonglan, missionary ne tailak-a, nang hei tailak she ilak-a, hango ao yenang hüyangpoi, aohi Kahwang ahngching jingne toi linghu yapei, aohi mongpha yapei, hatüo kih-e missionary toi lingpu oklak. Tüokhei me, teman pumeinok-a, sending church ne menglak wongpong. Hüyange, sha mapu kahta missionary ne tailak kahta ngai kema. Teman-e, teman moilan-e üne-o part jalak ja. Giving. Teman moilan-e phalak wongpong. Sha te ngoi yong phai peinang. Hüyangpoi, üne-o jam sheyong she teman-e Kahwang jingne phalak wongpong. Teman-e yepha kema, teman-e shonne ahngpulan-a, shenyao yang li ngohlak. Teman-e shonne ahngpulan-a, shaoshi yateng ngohlak. Tüokhei hatüolante namnolak jingne teman-e, yaklan-e, Kahwang te yopyange, hatüo phapu yong wongpong. Taipupa teman moilan yetai oklak. Hüyangpoi, phapu-a teman-e, üjeng jeng-a pha tai shupu te yong üphong yong ngaikelak. Hüwante, teman-e shonpulan, teman-e sponsor phapulan, teman-e paopulan, iman toloimei me Kahwang shaoshanpu oklak. Tüokhei me teman moilan-e yaklan-e, mission jingne phalak. Hatüo teman-e yelakpe phanang, yelakpe teman-e Kahwang te yoppu phei hatüo phalak yang. Teman-e hangshin pha, hashinne teman te Kahwange lei phapu. Hatüo shingpu pumeinok, hatüo shingpu noktenlan, hatüo shingpu nyulom palomlan, KBCM me ma ngohnang. Kahwang meipu shingyang pheilan ma ngohnang. Tüokhei me, teman-e yelakpe, teman hangshin shingnyu ngunyu, jim ok yapei hashinne teman-e Kahwang ahngching jalonpu meitam yah oklak ngohnang. Tüokhei moilan-e yelakpe, yoppu phei, Kahwang ahngching jingne, yaklan-e phalak yang she hatüo itamnang. Üne-o lüm shepupa me, taipu moilan yetai oklak. Üne-o phapu moilan jaki-e yepha okne ok. Hüyangpoi prayer, teman-e yoppupa, teman moilan-e yop oklak hei. Hüyangpoi, teman-e yop ne hei yeyop ok. Missionary lan jingne, mission jingne, Kahwang kashao jingne, yoi nok me, yop nehoi, yoppu prayer point me nehoi, ye om okpu noktalan ma ngohnang pei. Üne hükepu nyulom palom ma ngohnang pei. Hüyangpoi teman-e yoppu hatüo yong wong ngohnang. Tüokhei me teman mai shing nying nyu yepha ok yapoi. Teman taiye ye ok yapoi. Teman-e yoppu me missionary lan jingne, mission toishao jingne, teman-e yoplak yang. Hatüo meitam lüm teman-e yahpu ne meng kema, teman mission yong wongnange jalone tailak ngohnang. Teman yong mongmeilak-a, teman-e yakok yak phaipan-e üjepu yang, natak mük, napan mük mepalan-e üjepu yang, nganyu ngapan-e yejepu yang. Hüyangpoi teman-e yong mehi me fitness, Kahwange teman-e yong shime yang me lingtampu, wongnangpu phei, üyin mei me phatampu, hatüo jaja phei sheyongpu Kahwang moiman ngohnang. Tüokhei teman Kahwange temante phapu üyin ümei, hatüowa Kahwang jingne teman-e phalak yang. Ütam-a public leader ne ngohne ok, ütam-a government shaoshanpa ne ngohne ok, ütam-a business kahta ne ngohne ok, üne kahta ütam-a kahhamwan manwaipa ne ngohne ok, nange hanghe toishao ling yapoi, Kahwang te yoppu phei ling kema. Nange hanghe tüo, hatüo Kahwang jingne nang ütpu ne meng ma, nang jingne she Kahwange ünyei moiman, ünyei üyong nangte phalak ngohnang, temante phalak ngohnang. Tüokhei teman-e Kahwang ahngching jingne yong wongnangpu phei, phanne phai. Jute mongjang üsheiye, hüyange yoi me ngohpu üshei, Kahwang te phalak ne teman moilan teha. Aope missionary ütam phei ngao won wante, wawe ngoh wante, iye ngao she yangki. Ei, shimpa, tüo mission toi lingpu-a yong meinangki hüyangpoi, hipak hipak me, yemengpalante, üne-o shanghei pongpalan phei haowante, shingnyi ngunyu, tawaipa jesak phane ngai, yeshikema khalap yangshampa jephane ngai, hatüo wante, ngin yenang shukema jamloi, shaoshinangki, hangke i, hatüo teman ne menghu, teman Baptist ne menghu shipu hüyangpoi hatüo kihpu me, namnopu ye-ok wante, hatüo me ükan ükan me failure ngainangki sheyangki. Tüokhei wante tao yong, hatüowa, teman memberlan-e, teman pumenok kahtalan-e, hatüo kihpu te okpu shinne, jamshi ma, yong mei tahe shepu she tao, te tao yangki, tüokhei me teman moilan-e, Kahwang ahngching jingne, hipak üshei me, hatüo ke, phane nganglak yang. Tenyih te ngoiye, tia te ngoi kahta ütam, noksa ütam, hatüo taishang man ya okpe ngohnang ka, ngainyih teman KBCM mission jingne, hatüo sai shepu ngohnang, tüokhei, yoi nok me, yoppu phei, taitam timyange, nyoipalan, hayim naomlan, taishangyange, Kahwang ahngching jingne, teman-e phapu kaiye, Kahwang ahngching jalonlak ngohnang, tüokhei moilan-e hatüo, meitam yahlak jingne, ngangkei-o she, teman moilan Kahwang ahngching jingne, topu yelakpe pha-o she, hipak ümei, ene mei phei jam she tao hatüo shokone hatüo, taishang ngao itamnang, jaipalan üshei te Kahwang moiman pha. Sa teman phei hem jaiha. Hem nyei japong loklak. Bracket A me Thomas Mission Khung. Üne nyi shipu me Teja Mission sa iman japhei me ja she hipak yahlak jingne toknang. Teman phei, yasan yali üngwüng ümei phei, hem kaiye, henge tampu ükhungnyi te, minyongpu phanang, Kahwange yelakpe numan ükhungnyi moiman pha. Teman sa topic te yelak, number 4, Kahwang ngao ya üpeilak, speaker, 30 minutes, sa teman phei, Reverend pa te hipak pha tamnang. Jimpu moilan te anmei. Tao wangshem pha taipu teawa tama teman phei ükhongpu nyu. Üne yelakpa tama associate pastor lan, yeshe kema tama youth women pulan, üne hangshinne monghümpu lungmeilan, üne ünyei ne hatüo taitam lingpulan, üne yelakpe mission board chairman hüyange mission board committee lan, numan linge peipu toishao, üne yelakpe tao me, tao hatüo meitam yahlak jingne she numan-e pha tampu jingne, yong mongmeinang, hüyange Kahwang te minyong phanang, hüyange hatüo kihpu hipak ümei taopu jingne üwangne Kahwang te minyong phanang, üne kahtalan to, namnopalan to yelakpe mongmeipu shingne tamnang. Hatüo toishao, teman hatüo me jam me hei ngohpu. Hipak phei me, hüke NGOs organization lan phei, üne yelakpe government office me, peiye, yoppe khümpu hipak yah-e, üne taitam hanghe ngailak ngaiwante, teman jam jam she hüke tainge ngohpu, hao ngohpu, hüyangpu hatüo taitam hatüo kihpu taitam ümei jingne-a, taiya ata hatüo me nyinge tampu jingne she, yong mongmeipu pha hatüo me yongnang, hüyange, ngainyih, taiya hei ngainyih hatüo nyi me hei, teman ngaolak ngohnang, tüokhei me teman-e taiya-o, kahta wange yepei hüyangpu, wange yepei yahpu, aoshin pei yahpei, teman-e, jai yahpu kaiye, hatüo teman mission toishao, mei linge taikelak she, monghümnang. Wangpeng, taowe, jeang-a tüome taiya yonge, shokono shing tamnang. Wangpeng telüm me nga, 35 years, pangjim me, teman pangjim me itpu kih-e, retire ne mengyangki, retire ne mengpu an me mu yelakpe, nang nan wongpong yang she ipu jingne she sha hüke linge peinang. Kahwang ünyei ne, teman lili te phapu, yoiyoi yoiyoi hei ngao phei. Ütam-a government officer lan phei Kahwang ngao ilak, ütam-a bumeinok kahtalan phei ngao ilak, ütam-a üne youth phei ilak, ütam-a women phei ilak, teman te tamme yoiyoi tamme phayang ngohnang. Hatüo tao toishao phapu jingne she, hüke linge peinang, üne yelakpe, üjing toishao, üne üyin, hüyange tinok noksa jing no, yoppu me jamlak jingne, hatüo shingne tamnang, üne-o, tao hei tinok, ke hatüo shüpshe taopu jing no, Kahwang te minyong üyong phapu ngohnang. Tao teman phei Kahwang ngao ja hüke inang. Wanyang te teman i himpu hatüo lai ngohnang. Pungao mei Matthew 28 hüyange 19 me, tüokhei numan-e taiye, jat üshei pinne menge, üpa üha, üjao yaha min me, iman bapti tamtüoh. Hüyange, taowe numante ngao phayangpu üshei jonlak jingne, imante nyüotüoh. Hüyange leihu, kahtoknyu manküm manküm, tao numan phei jinte jamme ngohnang. Tao yoppu ma yakening. Wangdang üjaopa üyin Kahwang. Nange moiman-e phapu anpong hipak ümei me, nang te mengpu kahtalan aoshin jim yahpei üyong üjoi, khongkümpu phei yinyepa Jesu nang yelakpe ome ngohkei. Üne hatüo me nang shaoshanpa tao yongpu meke ngelak jingne hei yongnang. Hüyangpu ngao-a nang ngao ngohnang, üngan wong-a nang jing ngohnang. Hatüo khongkümpu yinyepa Jesu nange toman jon pha. Shotpulante, tangta me wonge nangpe, shihu müklange, lao mongphangpu, hango pei tatam, Jesu Khrista nang shüpshe-a pao pha. Ngaolak jingne timpupa, jailak jingne shotpulan, khongkümpu jingne she nang mepu wong üngan yu yoppu-e, Üpa nang mongai yao. Amen. Phapu ngaomük, hüke ngohnang, phapu ngaomük me nyinge tampu üyong, the Great Commission, hatüo phayangki. Tao hatüo ngaomük-a yong khaopu, yongpu ngaomük ja ngohnang, Hüyange, ene 30 minute, 20 minute ngaoyange hatüo khongkümpe shingpu yok. Hüyangpoi ta hipak phei, hipak hangshin shulak-e üke lingyangpu ngaomük taowe teman tangte yah peinang. Nyinge tampu shenang, nyinge tampu üyong. Nyinge tampu shepu hatüo, temante hatüo nyingtoi shepu hatüo yonge meiye ngaomük ngaipu tao aopu yepi, hüyange hatüo me teman phei, Reverend Acheyamphong, i Literature Secretary ne ngohwante, teman-e toijong shu i ngohyangki, toijong shu i ngohyangki hüyangpoi, hatüowa nyinge tampu toi ne mengpu jingne, nyingtoi she i ha she ke teman literature ke lingyangki. Hatüo nyingtoi shepu yong lengnang, hüyange nyinge tampu she kema, authority ütam kaiye nyinge tampu, üshe kema, üngan üyong ja kai nyinge tampu hatüo te, nyinge tampu toishao lingnang. Tüo jingne she, nyingtoi she ipu teman ngao me jai yahlak shinge yahlak ne, nyai shampu meaning ja ne mengnang. Hüyange nyingtoi she iwante mu ning shingnang, teman-e, temante nyinge tampu, teman-e üne aiha te nyinge tamlak. Hanghe kaiye, sheangin kaiye, yoppu kaiye, khümpu kaiye, toi kaiye, üshe kema püm taiyang linglak. Hatüowa nyinge tampu hatüo ngohnang. Tüoke mission she nang teman-e, nyinge tampu, hatüo ngaomük teman üjao lai me-a, hatüo nyinge tampu, üshe kema commission, üshe kema Great Commission sheyange, nyanyange teman-e, lai me, üjao lai me tüokihpu yinge. Hüpoi üjao lai mepu toi hei ngao me yahyange lingtüohpu te ngaipu toishao ja ne mengnang she inang. Nyingtoi, the Great Commission, nyinge tampu üyong, hatüowa hüke-e ngaipu she inang. Hüyange laishingpalan-e iman scholarlan nyanpu me hatüo leong me mission jeang yampulan-e nyanpu me iman-e missio hatüopa iman-e i ngohyangpe missio hatüowa, hatüo iman-e Latin ngaopu yahpu she inang, leppu shonne teipu she inang. Shonne teipu, hatüo te missio iman-e i ngoh. Hüyange missio tai, hatüowa leppu-a linge ngaipu wangphang me ngohpulan jingne, Kahwange mongpu taitam linglak te inang she inang. Linge ngaipu kahtalan jingne Kahwange hanghepa taitam linglak, hatüo te missio tai she ipu she iman hüke nyannang. Hatüo me shinge yahnang, hüyange shonne teipu te ipu yang, hüyange wangphang me ngohpu kahtalan te Kahwangpa taitam me kemlak jingne linglak, toishao te ipu yang she teman-e, ülan te sheshopu lam me teman hüke-e shinge yaha. Üjao lai me, Kahwang nyingtoi, hatüo shonpupa, hüyange üngan wong te winjaiye lingpu te inang. Shonpupa üngan wong ja phayange, power authority phayange, nange hüke lingtüoh, hüke taitüoh, hüke lingtüoh shepu tüo te, shonpupa-e, üngan wong phayange, hüyange wong üyong phayange, shonpu te nyingtoi. Hüyange üngan wong kaiye, hüyange nyingtoi she inang, hüyange Kahwange shonpupa, Kahwange shonpupa ngohnang, hüyange iye yoi toi linglak jingne, nyinge tampu-a, ite winjaiye lingnang. Iye nyinge tampu toi linglak ne shonpu kahta jaya, i winjaiye, i hanghe i, hatüo kih-e lingpu te, nyingtoi lingpu she inang. Iye nyinge tampu hangki linglak jingne nyinge tam, tüo lingpu te nyingtoi hüyange hatüo nyinge tampu she inang, teman hatüo shinge yaha. Nyinge tampu, ite winjaiye lingnang hüyange aoyinne ite ütinglak hüyange winjai, hatüolan-a Kahwangpa nyingtoi me meitam yahpulan ngohnang she inang. Aoyinne Kahwangpa winjai, hüyange iye mongpu kih-e ling, tüolan-a Kahwangpa nyinge tampu toi me meitam yahpulan-a ja she inang, nang hüyange tao. Teman-a tao me shotpulan-a. Tüokhei teman-e, shao teman phei, mission chairman pa iyangki. Tüoke noksa khongkümpu-e, hüyange püm khongkümpu-e, mongpha linglak toishao. Tüo jingne she nang üyin, tao üyin. Hatüo noksa she yeje, pumeinok she yeje. Hüyangpoi teman moilan te nyinge tampu toishao ja ngohnang. Hüyange hatüo toishao lingpalan-e sha-a teman ngohnang. Kahwang yoi nyingtoi, name nolak jingne, nyulom, palom, ükhong, ütap, nyeke ngaiyange ngohnang. Iman-e toman-o linglak-ei, toman-o linghunangki, tao linghunangki she mongjang te hengpu me, üshekema nyeke ngaipu ükhong ngohnang, ütap ngohnang, nyeke ngaipu ngohnang, hüyange tüolan-a sha ngohpu bumeinok me ngohnang shenang. Ükhong ma ngohnang, üshekema noksa-o lingnang, palom-o lingnang, teman moilan shingnang. Üne, noksa lingpu, puhu phang-a lingpu, hatüo ma ngohnang. Teman-e, hatüo me lima emsong, lima emsong shepu, Longchang bumeinok me ngohwante lima emsong nyi me nyeke peipu, nang hangke lingpu she she wante, iman puhu phang-a shonpu kahta yang tüo. Bumeinok ja shonpu yeje, pangjim ja shonpu yeje, iman puhu jimyange, teman-e missionary ja shon ha she Arunachal te shonpu je ai. Hatüo kih-e, moilan-e ükhong ütappe, hüke linglak jingne she, nyeke ngaipulan ngohyangki shenang hüyange, hatüolan-a, sha ngohpu teman bumeinok me ngohnang, hatüolan khongkümpu-a, teman bumeinok me sha ngohnang hüyange, tüolan-e lingnang, tüolan te inang. Number ja me teman-e, ülangpa jenge jappu lai me hangke ngohpu she hatüo te teman-e ja me lei tai ha. Ülangpa lai me, ülangpa jenge jappu lai me Kahwang nyingtoi, pungao ümei, pungao me, pungao ümei je, pungao me linge peipu Kahwang, God of history. God of history. Hatüo pungao me linge peipu hatüo ja inang. Janpu hüyange li ngaipu, Kahwang jeng ipu ngohnang. Hüyange Kahwange, kahtok, wangphang hei, yinmok nyuha linge shoyange. I hanghe peshi, meinangki. Hatüowa meinang she iye yah. Hüyange hatüo yahyange, iye hatüo paowe tiklak jingne kahta linge ngai. Hüyange kahta linge ngaiyang hanghe peshi, hatüolante paowe tiktüoh. Iye nyinge tampu üyong ja phayangki. Kahtoknyu me linge ngaipu toilan wangphang me hangshin ngoh, yinmok yanha, yeshekema toinan, pihei weang, yeshekema yengyanlan, yeshekema kahtok me kempu, wang me kempu, yinmok yanha hangshin ngohyapei, tüolan khongkümpu ngohyapoi, tame nyinge tampu üyong ja, hatüolan paowe tiklak jingne she kahta ja li ngaiyange, linge ngaiyange, kahta te iye nyinge tampu üyong phayangki. Taowa Great Commission, üwangpa ngohyangki. Hangne ima, üwangne teman-e, iye meinangki sheyange, hatüolan linge tam, hüyange, tüo jingne, Kahwang taitam, üla ja ngaipu-a, tüo nyinge tamyang phei me, kahta, Kahwange mongpu lam te yejepe, penpu lam te taiyange ngoh. Tüo jingne, tüo yah yelak jingne she taitam üla linglak-a Kahwangpa toishao ne ngoh shinang. Hüyange iye taitam üla ja lingyange, teman yinyepa Jesu Khrista kahtoknyu te shon. Kahtalan hatüowa, kahtalan yinlak jingne lingpu yang she yeshing. Hipalan ma pei yahpoi, kahtalan ma shon yahpoi, yeshing okpu jingne. Yinyepa Jesu Khrista kahtoknyu te shonyange, i üyin, i püm, i toishao, khongkümpu phanne pha shenang. Hatüowa, nyingtoi, üwangpa Kahwange nyinge tampu üyong-a, paowe tiklak jingne shenang. Kahwang nyingtoi üyong, nyinge tampu üyong, üwangpa, kahtanyuha-e, hatüo khongkümpu paowe tiklak jingne she, in charge pha tampu, nyinge tampu, hatüo ngohyangki she inang. Kahwange Abraham nyik ngaipu me jaoshe ngenang, iya, i ngohpu nyoi, i toloimei, hatüo khongkümpu angyange, iya, nyinge tampu nyoi te taiyange, lingyangki. Hüyange yayonge taiyangki shenang. Tüo Kahwange Abraham nyikpu me shingnang hüyange, li ngaiyang üne nyinge tampu me shingnang, nyinge tampu üyong, hatüo kahta yeje, hüyangpoi Kahwange nyinge tampu ngohyangki. Tane Kahwang ngao jaiye i taiyangki, i shaoshanyangki shenang. Kahwange nyike ngaipu, huha yimlan, ya, ülapa Israel ne linge tam she nang. Alapa Israel ne linge tam. Kahwange nyike ngaipu kahtalan mu Israel alapa Israel ne linge tam. Hüyange tüopa jat kaiye kahtoknyu üsheite saki phalak jingne she iye hatüo müktakpe me lingyangki. Kahtoknyu te saki phalak, nyinge tampu üyong ne ngohyangki she nang. Hüyange ünyei ne Isaiah 49:6 te aope leilak ei. Isaiah 49, hüyange 6 te lei kema, Israel kahtalan khe yongpu linge tampu sha yeje, wangngai ja ne linge tamlak. Hüme nakshih, kahtoknyu khongkümpu yinpu oklak. Kahtoknyu khongkümpu yinpu oklak jingnepa, Israel-a, no, alapa Israel ne hatüo li nyike ngaipu kahtalan-a, Israel alapa Israel ne linge tamlak, tüolan kaiye saki phapu kaiye, kahtoknyu-a khongkümpu wangngai te tamlak jingne, iman-a wangngai ja ne linge tam. Yake no. Hüyange iman kai nakshih, khongkümpu kahtanyu-a yinpu oklak she tüopa müktakpe me, hüke lingpu she inang. Tüome, Kahwangpa juteih, Kahwangpa juteih, nyinge tampu üyong, jeang, kahtalan-e üpong yetao. Hüyange ütah te yengai. Hipalan shaipu kih-e, ngaophanpalan, ma peiyahpoi, ütah te yengai okpe, kahtanyu-a jamjam me, hüke nyüopu te, üting yelakpe ngohpu jingne she, iye, yinyepa Jesu Khrista kahtoknyu te shonyangki hüyange, iye, Jesu Khrista kahtoknyu te üyin, hei toishao khongkümpu phanne pha-e, iye shonne, kahtoknyu yinlak jingne, taitam üyong shaipu kih lingyangki. Hatüowa ülangpa lai me teman-e kih-e lei oknang, ülang hei üla jep hei tanang sha-a. Ülapa jeang jappu me nyinge tampu üyong, Jesu Khrista üyin, toishao, lipu, yange yepu, wangte ongpu, hatüo kaiye, iye, ipa nyinge tampu toishao üyong lingpu, hao tamnang she. Hatüowa, yinyepa Jesu Khrista lingpu toishao, hüyange nyinge tampu toishao üyong, ipa nyinge tampu toishao üyong lingyangki. Jesu Khrista nyingtoi ükong wangpu-a, Kahwang ahngching ponge tamyangki shenang. Jesu Khrista nyingtoi ükong wangpu-a, Kahwang ahngching ponge tamyangki. Ite ahngpu hipak peiteki. Hüyange Kahwang ahngching te, Kahwang ahngching te ütinglak tüoh. Hatüowa Mark 1 hüyange 15 me inang. Kahwang ahngching ngohnang ja, o pei ngohnang shepa tüote ütinglak tüoh. Hüyange ite ahngpu hipak-e ngoiteki she shingtüoh. Hatüo iyangki shenang. Tüokhei taowa nyinge tampu me iye pungao ümei, pungao ümei ponge tamyangki, hüyange nyinge tampu ome phayangki. Jesu i pinlan-e menglak jingne, nyikpulante tramlei phayange iye kahtoknyu ükan phe te iye shonne tam. Hatüo nyinge tampu üyong ngohyangki. Kahtoknyu üsheite taitüoh, hüyange linge ngaipu üsheite pungao ümei ponge tamtüoh she nyinge tampu üyong phayangki. Pungao me Mark 16:15, pungao me Matthew 28, 19, 20 me, hatüo teman-e jaoshe ngenang. Kahwange nyingtoi, Kahwang nyingtoi jingne, Kahwange Jesu shon. Kahwange i nyingtoi jingne, Kahwange wangdang Kahwange Jesu shon. Hüke mu Jesu-a i pinlan shon. Hüyange üpa-e tao hangke shon, hüke taowe numan shonnang she, üne yelakpe i-o i pinlan shon, i kahtalan shonyangki. Pungao me John 20 hüyange 21 me, hüke teman-e ngenang. Hatüo nyinge tampu toishao, nyinge tampu üyong phei, Kahwang nyingtoi me, saki ne menglak jingne, kahtalante üjao yaha pha. Te nyinge tampu me kahta kahta ngao yejepe, hatüo üjao yaha üngan üyong phayangki shenang. Lampu toi 1 hüyange 8 me teman-e hatüo ngenang. Jesu i liyange yange ye hüyange wangte ong phei me, lampulan ne pungao ümei saki pha. Tüopa pungao ümei te ütinglakpulan-e phanne pha-e iman-e lingyangki. Lampu Paul-e nyanpu me, Üwangpa Corinth 9 hüyange 16 te lei kema, tüome yonge wongnangpu ngao ja ngohnang. Lampu Paul-a tüo nyanyangki. Yinyepa Jesu-a Kahwang shonpeang, Kahwang üne i pinlan shonpeang, i pinlan-e üne jam. Kahtalan ma shonpeang. Hatüo hangne shonpu shi she kema, üwangpa Corinth 9 hüyange 16 me ngohpu ngao-a, lampu Paul hüke nyanyangki. Taowa punga ümei, kon yenyüo ma-a, üjingne ünyu kei. Nyinge tamyang phei me, taowa tüo punga ümei ponge yetam kema, üjingne ünyu kei. Hatüowa nyamlakpa hüyange mongshanglakpa ngao ne ngohyangki. Nyinge tamyang phei me yeling kema-a, nyinge tamyang phei me yenyüo kema-a, üjingne ünyu kei she Paul hatüo i me hatüo ngaoyangki. Kahwange nyikpu kahtalan-e, nying toi jingne, shangnyak-e, yoi hangke ne yah-e, linglak ngohyangki, hüyange hüke lingyangki. Tenyih-o teman-e üken phei me, tening me wang-o, mengpalante shangne tampu ma ngenang. Hatüo hangne shangpu shi she kema, iye janyangpu, Kahwangpa nyinge tampu te i tainang. Hüyange hatüo punga ümei yenyüo kema i jingne ünyu kei. Tao jingne tao hatüo shang yahpoi. Üyin phanne pha-e. Hüyange üte yange mat yahpoi. La kep yahpoi. Pishim hep yahpoi. Taowa hatüo punga ümei yenyüo kema üjingne ünyu kei she taiyange tüopa lingnang. Tüopa ling onglak jingne she teman-e nying toi me teman-e yonge mongpha ling kema-a, sha-a lingpu ke yelakpe linge tailak, tüo kaiye Kahwang ahngching kahtoknyu khongkümpu te ponge tamlak ngohnang. Hüyange, limshipupa teman-e aope lei tailak ei, sha ngohpu pumeinok-a, ecclesia, hatüo iman nyanpu me, ecclesia ngohnang, nyike ngaipu kahtalan-e lingpu khong ngohnang. Nyike ngaipu kahtalan tüolan jim me tayange lingpu khong pumeinok ngohnang, hüyange tüowa nyike ngaipu, nyinge tampu toi linglak jingne she nyike ngaipu khong ngohnang teman moilan. Nang hüyange tao, pastor tao shayeji, missionary tao shayeji, nang-o tao-o i nyike ngaipu ecclesia me teman moilan omnang. Nyike ngaipu khong-a, teman-e-a, Kahwang jingne toi linglak shayang. Longmei, naha, nyuyong, payong, wunyu, wupa, kaha, waha, tushi, khongkümpu-a, Kahwang jingne toi linglak jingne she nyike ngaipulan sha ngohnang. Sha tüo nying toi, name nolak jingne she sha ngohpu pumeinok ngohnang. Sha ngohpu pumeinok-a nying toi hate name nolak jingne hei ngohpu she nang. Yinyepa Jesu Khrista nyi she peiwante tao halan lingke she ilak jingne. Toman-e halan noi lingke she ilak jingne. Tao nying toi name nolak jingne ngohpulan she inang. Nyinge tampu toishao linglak jingne. Hangjingne ima, tüolan nyike ngaipu khonglan-a, wangnyak mepu, yashan yale, wangngai tangte nyike ngaipulan she inang temante. Wangnyak me ngohpu, nyam nyam shepu, wangnyak me ngohpu, hokpu wipu me, ja ja te nyam me, hüshekema, chingmei yenangpe ngohpu, nyoi me, nyike ngaiyange, shaji, üjao ne, kahta mei ne, Kahwang shingpu ne, nying toi linglak jingne, hüyange hatüowa, wangnyak mepu, yashan yale, wangngai te, nyike ngaipu khong ngohnang she nang. Üwangpa Peter 2 hüyange 9 me teman hatüo, wangnyak mepu, yashan yale, wangngai tangte, nyike ngaipu khong she nang. Hatüowa, nying toi linglakpa teman khong te inang. Pumeinok-a, sha ngohpu hatüo pumeinok-a, Kahwang lampu ngohnang she nang. Sha ngohpu teman pumeinok hatüo teman kahtalan teman ütam ngohpulan-a, Kahwang jingnepu lampulan-a ja she. Lampulan hangshin, lente poipa ngoh tüolan yenang. Hüyangpoi sha teman ngohpu toi lingpulan, Kahwang ngao jaipulan, Kahwang te yoppulan, Kahwang te ütinglakpulan, teman-a Kahwang jing lampulan ja she. Sha ngohpu pumeinok-a Kahwang lampu ngohnang. Hatüo inang. Kahwang lampu. Jesu liyange, yange yeyange wangte ong phei me, lampulan nyüopu me yaphanyange, Jesu yaphanyange lingpu pumeinok ngohnang. Hüyange tüowa, kahtoknyu me ngohpu kahtalan yo me, Wangte ongyang phei me iye üjao yaha shonyange, kahtalan monglipe tamme, nyike ngaipu khong ünyei ne, iman-e nyingtoi linglak jingne she, linge tampu she inang. Bumeinok me, Kahwang lampu ne sha teman ngohnang. Hüyange Ephesia 2 hüyange 20 te aope leilak ei. Ephesia 2 hüyange 20 me lei kema, numan lampulan hüyange hipalan yaphan me wi. Hüyange Khrista Jesu nying nyingke nokjing shongnyu longnyu ngoh. Teman sha ngohpu hatüo bumeinok-a, ülao me lingpu yeje, hüyangpoi lampulan, hüyange hipalan yaphan me wi. Tüo jingne teman-a hipa lampulan ja shen. Sha ngohpu bumeinok-a, lampulan hüyange hipalan yaphan me wi she inang. Hatüo teman-e Ephesia 2 hüyange 20 me teman ngenang. Hatüo me yaphan yange teman bumeinok sha ngohpulan teman ngohnang. Nyinge tampu üyong, hatüowa Kahwangpa toihei ngao kaiye ngaipu me, ngaipu toishao ja ngohnang she inang. Ülangpa lai me Abraham nyike ngaipu hei nyinge tampu üyong ja ne teman-e ngenang. Ülapa lai jeange jappu me, nyinge tampu-a Jesu üyin toishao kaiye shingnang. I pinne menglak jingne nyikpulan tramlei phayange shonpu kaiye nyingtoi she shingnang. Hatüo nyinge tampu üyong-a, i ahngching ponge tamlak jingne ngohyangki. Sha ngohpu bumeinok-a, tüo nyinge tampu toi linglak jingne ngohpu hei ngohnang. Sha ngohpu bumeinok-a Kahwang lampu ngohnang. Hüyange hüke teman-e, taowa nanga Kahwang lampu yang. Hangjingne ma teman-a lampulan hüyange hipalan yaphan me teman bumeinok-a ling. Nyinge tampu üyong shepu teman shinge yahlak jingne, teapu jingne halan ngaonang, jaipalan te Kahwang ünyei moiman. Teman phei KBCM bumeinok-e monghümpu phei nyikpu kih-e, aoshinne Reverend pa kaiye temante Kahwange i kahtalan te hangke nyinge tam, hanghe jingne nyinge tam. Hüyange iman hangke Kahwang ngao jaiye Kahwange nyinge tampu ling. As a Christian, Christian yome ja sheyange teman-e hangke Kahwange nyinge tampu toi, yoi lam me linglak hatüo khu inyüo tamyangki, yelakpe minyong phanang, Kahwange ünyei nang yin shangan ni noknok sha nang toishao moiman pha. Sha teman toi te me, ükhong, Konyak hymn number 387, 387, loklak sheyange teman jamshe yopyange, yalak tao wangne teman-e ngainyih linglak program, ngainyih yahlak program, hatüo ja me nyu i haopa ning. Nyih 4th August 2024, devotional yopnok taitam, hipak 10:30 AM. Jongpa, Pa J Yopon, Deacon. Üjao lai ja iyange yoplak, Yipu ex-deacon. Hengpu ngao ilak, Pa J Atung Yalam. TWO 10 minutes. Topu shailak hei takpalan jingne yoplak, Pastor. Mission report phalak, Pa J Jamong, Mission Secretary. Hemnyei japong loklak, Bumeinok Choir, Yanghi Mission. Kahwang ngao ya peilak, speaker 10 minutes. Toite me khunge yoplak she hatüo me ke ngohnang. Taope jamshe tia aoshinne hatüo tiapu program me part ya pei moilan yoiyoi te phapu part fail ne yemengpu ya tam jingne moilan te minyongpu phanang, Kahwange yelakpe teman moilan te moiman pha. Sha teman episode ne meng kema, hatüo jamshe yongyang hatüo hem lokha. Youngwanpa phei ngohya, jao she ngohya, i phei jinte ngohya, i mongmei jaiyang, nange shempa tamyang, kahta te jamtüoh. Moihei ma yelakpe, i jinte yamyang. Kahtoknyu toi lennang, jaoshi-e ngohyang. Noksa me Jesu phei, hipak wangyahtüoh. Jesu te leiyange, i kih-e mengyang. Shempalan-e Jesu, ünang me ngelak. Jesu ünang woipa, ne jinte mengyang. Nange aope oi, peyange tatai. Mongmei hei mongmeng me, i phei te woiyang. I te tinglak-e, i ngao mei jaiyang. Moilan shota, sa teman moilan-e jamshe yoplak jingne ngao tam hüke nang teman sa, hatüo toi yong mei sho tampu jingne wangne Kahwang te minyongpu pha ha. Nyi shepu me ngainyihpu taitam, ünyu teman phei speaker mu yahlak ngohnang, tüophei i jingne, ünyu ngainyihpu taitam, aoshin kahtalan part yahlak ngohnang iman jingne mokshepu, takatinpu, ünyu kashi kaiye pokpu ülao hango yengailak jingne, ngainyihpu taitam yahlaklan jingne-o, nu teman khongkümpu, moilan üyin me, hatüo hipak tao ye-oklak jingne teman moilan-e jamshe, Kahwang te yoppha, üküm ne teman phei tiapu speaker, amen she lak jingne tongnang. Yoppha. Hallelujah. Kemi nang teman te shüpshe paopa nang te yelakpe minyongpu phanang. Teman mümeipu hango yenang, hüyangpu Youngwanpa Jesu, yashan yalipu nange teman te pha tamyangki. Üyin hipak jingne nang te minyongpu phapu ei. Ünu kahshipu te ne tamyange hatüo me pa teman jimyange aoshinne nang minyongyangki, aoshinne nang ngaonyu jayangki hatüo aope-o teman-e pi wünne tatam. Ütingme nang ahngching ja lolak jingne teman-e yoiyoi phei shupu mei. Chingmei Kahwang, hüyange tolai mei Kahwang. Ünyeipa Jesu nang yanyange yalao teman üyin pang, minyong mayong pha. Wangtang pha nang moiman pha. Ümteki hüyange teman peya tao shoyang yange nang. Wangtang üjaopa yin Kahwang, nange moiman-e pha tampu anpung hipak ümei me toman-e nang ngao jaiyange, yoi ngohpu nyoi te yanne taiwante, toman phei yelakpe nang omkei, hüyange toman-e jaiyangpu ngao phei, phene leiyange yoi ütinglakpu me wongnange nang toilinglak jingne nang toman phei om ngohkei. Yanne ngohning nang üjao toloimei toman phei om ngohkei she yoppoi opa nang monge iyo. Amen. Üphei ngohkei, wangyang mamshe peinang, pao ngoi teki, nang üphei ngohkei, ülao toloi, meilakpa yenang jang, te